Bon, nos tin diferente punto, ta tin algun asuntu ku nos mester atendé di un poko tulagenan ku ta tin, manera ora bo hasi trabou èkstra, e parti di e esnan di Isla Riba tambe ku e tulahe ku nos mester chèk wak, e parti di e periodiek ku nos a bisa wèl e ta bai kambia na lugá di yanüari, esunnan ku drenta nobo anto na lugá yanüari e ta bai bira ora ei n'e momento ku bo hasi un aña servisio ora bo ta mester warda. Anto nos tin mas tardi tambe ku Pensioenfonds PCN un enkuentro over di nos representashon komo sindikatonan den e fondo di penshun. I mañan Dios ke nos ta terminá ku algun punto ku nos ta tin pendiente. So nos tin un komishon ku nos a lanta ku ta atendé tur loke ta e parti di evaluashon di e overleg aki, sectoroverleg, dor di ku el a hasi dies aña manera bo sa. Awor nos ta bai hasi dies aña, anto den e kuadro ei nos tin un evaluashon ku un rapòrt ku a sali ku nos ke bai formalisá pa nos wak den futuro kon nos ta sigui ku e overleg. Mi mester bisa ku awor aki nos ta preparando tambe parti di e opleiding, ke men di kader ku ta nos miembronan di direktiva nobo i tambe esunnan ku ta den e dienstgroepnan pa nos yega ku nos ta fortifiká e e representashon di ABVO aki na Boneiru pasobra Presidente Adri Williams a pone ku awor aki a yega momento pa nos invertí den e kreamentu di kuadro pa nan mes atendé e kosnan di Boneiru mas tantu posibel. Nos ta keda semper dispuesto pa duna sosten, manera den kaso ku mi ta keda hasi, pero e primerdial e mester bini di parti di hendenan lokal mes.